ilmselt kõige intrigeerivam lugu Estonia hukuga seoses puudutab 9 meeskonnaliiget, nende hulgas kapten Pihti, kes alguses olid päästetute nimekirjas, kuid kunagi koju ei jõudnud. Euroopa, Estonia. Estonia, Sili, Euroopa. Mayday, mayday. Estonia, what's going on? Can you reply? On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Todella paha, pahalta näyttäisi tässä kyllä. Voisitko sä tulla apuun ja pyytä myös Vikingväärin apun? Ja tässä TV-uutiset. Yli 800 ihmistä on kateissa Estonia-nimisen autolautan upottua Yhtön edustalla viime yönä. Ruotsalais-virolaisessa omistuksessa ollut autolautta Estonia kaatui voimakkaassa myrskyssä aamuyöllä kello 1 jälkeen. Toistaiseksi on pelastettu vain 30 ihmistä. Tämä Estonian turma kuuluu suurimpiin merionnettomuuksiin koko maailmassa. Kello on tällä hetkellä 5:20. Mikä on nyt tilanne? Pelastustoimet ja uhrien etsintä merestä on alkanut ja sitä suoritetaan erittäin vaikeissa olosuhteissa. Päivä valkenee hetken kuluttua ja silloin nähdään se koko tilanne kaikessa kamerassa. Selle foto peal olemme me abikaasaga kahekesi. Abikaasa on Estonia üks kaptenitest, Aavo Piht, kes laeva hukkumise momentil oli 39-aastane. Mul ei ole hetkekski südames olnud seda teadmist ka sellel esimesel minutil ja momentil, et abikaasa hukkus. Kinnitust pärast sellele sain ma veel pärast lõunat, kui Rostokist helistas kapten Moi ja need Pihtavo kolleegid, kes mulle siis väitsid, et noh, see oli minu abikaasa, kes tuli autost välja ja läks nagu haiglasse. Minu jaoks on üsna kummaline see tõesti, kuidas kapten Aavo Piht kadus ära pärast Uuto saarele või turu sinna kuskil haiglasse välja ilmumist, sest ma usun, et kapten Piht pääses, sest seal parve peal on ka teised isikud, kellega seonduvalt on mitmed faktid kontrollimata. Ja nimekirjades olid ju kõnes olevad isikud sees ja nimekirja sattusid nimed ainult pääsenute küsitluse kaudu. Iga üks pidi ütlema oma nime ja sünniaasta. Ja kapten Erich Moik ja ka laevaarst Aivar Kaur
kellega me koos olime Rostokis, tundsid sellest videoklipist selgelt ära kapten Aavo Pihti, mida siis läbi Saksamaa telekanali näidati ja rõõmustasid, et kapten Piht on pääsenud. Estonia. Tässä on ständi. Tässä lukee pelastuneita sairaalaa. Tänne Turun yliopistolliseen keskussairaalaan on nyt, kun kello on 11, tuotu kaikkiaan 10 Estonian matkustajaa. Tällä hetkellä kukaan matkustajista ei ole järkytykseltään pystynyt vielä kommentoimaan tätä onnettomuutta. Tässä se on se paperi. Aavo Piht. Estonian uppoamispäivänä alkoi liikkua hyvin paljon huhuja, mutta erikoisen vahva huhu liikkui kapteeni Aavo Pihtistä. Sain tiedon, että Piht saattaisi olla Turun sairaalassa ja Piht olisi loukkaantuneena tuotu ambulanssilla Turkuun. Ja minuakin pyydettiin etsimään häntä. Ei tule enää ketään. Yleisradio. Tää on Yleisradio. 3 miljoonaa, 2 miljoonaa. Kaikki on luvattu. On paljon tiedotusvälineiden taholta kysytty, missä on varakapteeni Aavo Piht. Muun muassa Reuter on tänään ilmoittanut, että häntä on mahdollisesti kuultu ja hän on hävinnyt johonkin ja muuta. Tilanne on se, että mistään ei ole löytynyt merkkejä siitä, että varakapteeni Piht olisi elossa. In last few hours we have found only dead bodies, about 3 to 4 per hour. We continue and try to find everybody. Thank you. Reisilaeva Estonia partal olnud inimeste nimekiri ei ole veel lõplik, kuid praegustel andmetel võib hukkunute arv olla ligemale 800. Me toome teieni nende oletatavasti Eestist pärit inimeste nimekirja, kes on katastroofi kohalt päästetud. Ja need inimesed on Paul Anderson, Nikolai Andreev, Aavo Piht, Rein Vaske, Anne Veide, veel üks inimene, kelle nimi on Veide ja kelle ees nimi puudub, Andres Verro, Timo Vesa, Aleksander. Minu tütred, nad ikkagi päästeti. Ja et olid kapten Pihtiga ühe parve peal. Ja ilmselt sellepärast tuli ka nemad ära peita, kui kapten Piht oli vaja ära peita. Et midagi nägi niisugust, mida ei oleks tohtinud näha. Ja. Või teadsid? Ei, no Pihti nägid rohkem kogu lugu. Ja Arles helistas Londonist, helistas Rootsi. Ja siis talle isegi seal vastati, et õnitleme teid, teie õed on elus. Ja. See oli järgmisel päeval kohal. 29. oli see. Käisin Rootsis ka Uudinge haiglas neid otsimas. Mul öeldi, et jälle tunneme teid kaasa, et nad on hukkunud. Meie usume, et nad on elus veel. Me sõitsime Uttö saarele, see oli üks mees ja tema ütleb, et tema oli või ütles, et ta oli ka sel ööl, kui päästetuid toodid ja ta mäletab suurepäraselt õdesid. Mina küsisin vabalt, mis õdesid, need olid kaksikud. Ja küsisin mehe käest, et kas ta tegi neist äkki pilti ka, ütles, muidugi tegin ja teistest ka. Ja et need on pildid on tal kõik olemas, aga need ei ole tal saare peal, ta elab Helsingis. Me vahetasime numbrid ja aadressi ka. Ma järgmisel päeval kohe helistasin talle, aga see number ei ole kasutusel. Ja järgmisel päeval juba hommikuse laevaga sõitsin Soome minema. See oli korter 4, mul on nii hästi meeles.
Ma vajutsin seda nelja mitu korda ja ei olnud ei kippu ega kõppu, telefon vastas täpselt seda sama. Ja siis tuli mingisugune naisterahvas mingisugusele tunni pärast sinna majja. Ma küsisin vabandust väga, et ma otsin seda meest taga, kes elab korter 4. Ja tema ütles, et teda ei ole siin kunagi elanudki. Ma ütlesin, et kuidas, et te teate ju, et ta on, et te ütlete, et teda ei ole siin kunagi elanud. Ta ütles, et parem kui oleks, te ei oleks siia tulnud üldse. Ja tädi hakkas värisema, no, mitte üle kere, aga no, näha oli, et käed hakkasid värisema. Ja ma vaatasin, et ma olen millelegi pihta saanud, millele ma ei oleks tohtinud. The video taken of the wreck of the mothership Estonia shows that the bow visor of the vessel has fully separated from the rest of the vessel. The watertight bow ramp that was located behind the visor is still in place, although there is a gap of about 1 meter along its top edge, which has allowed water to flow onto the car deck. Rootsi riigil on olnud soov midagi varjata. Võib väga hästi olla siis see allveelaev, mis oli selle õnnetuse tegelik põhjus. Minu esimene mõte on see, et see oli Rootsi allveelaev. See allveelaev saatis Estoniat eesmärgiga turvata mingisugust Estonial veetud sensitiivset ja seetõttu ka salajast saadetust. On täiesti võimalik, et Estonia ja see allveelaev sõitsid nii-öelda paraleelsid. Ja siis mingisugust asjaolude tõttu nad nii-öelda külge pidi riivamisi põrkasid kokku, mille nii-öelda tagajärjel tekkis laevakeresse auk, vesi pääses sisse ja seetõttu ka laev hukkus. Yliopistollisesta keskussairaalasta. Nendel videolõikudel kiirabiautodest välja tulnud hulgas ei ole kapten Pihti. Seda lõiku ei ole, mida me laevaperega koos Rostokis nägime. No, tõenäoliselt on antud video kuskile kadunud, sellepärast et teda ei ole jätkuvalt näha.